To dolrok phung kaham teisa haino hai lamsogo norokno ani kwtal video o, hwnkhe chwng tini teisa second day exam ni bagwi eko ready wnglai tongo aste aste, mo jotono eko dolrok aste aste ready wngwi tongo, ang to ready wngwi no ongkhorkha eko, mo hwnkhe ani dolrok mangno jotono. To dolrok teisa haino hai phung kaham jotono no ani YouTube family rokno, hwnkhe tini teisa suru khai rwchapkha video, phungo se video banogo hwnkhe bo phung kaham ta. Hwnkhe chwng tabuk teisa second day exam, hwnkhe miya ekta paikha, miya first half, second half paikha. O one, o mane first course hwnkhe chwng tini teisa thanglai tongo tei ekta exam ni bagwi, hwnkhe dino duita exam go first half, second half, hwnkhe chwng tini teisa exam rilainai pale mole kheno. Hwnkhe thangma rok no phunukya, phunuk manliya rok wngthango tamni. To finally dolrok tabuk hwnkhe kaisa half, first half exam pai tabuk ongkhorkha baire o kisa rest khainai adha ghonta hai, o jora o kisa video rok shoot khaina kha ta, mane ang video rok to aswk tini khaijakliya, phaiphuru rogo bo khailiya hwnkha hwnkhe je mansak oro no khaisa no. To dolrok tini hwnkhe chwng second day exam rwi paikha first half, hwnkhe tabuk chwng second half ni bagwi naisinglai tongo. 2:30 ni simi wngnai, eko mo jotono student yango jotono nai naidi. Eko mo dolrok, oi nini bwtwi ni sakhe exam rok? Kaham no wngkha. Joto siro bai. Joto siro bai na, full answer? Kono problem kwrwi ta? Acha, hwnkhe chwng tabuk tei kisa pore. Koita baji nai? Abo 2:16. 2:16 baji tongo, tei 14 minute ni pore teisa exam wngnai hwnkhe, aro thang samnai teisa exam ni bagwi chwng preparation wnglainai ta, hwnkhe tabuk se paimani bo kisa rest khai tongo, hwnkhe chwng teisa hablai saknai. Thik ase. To tabuk hwnkhe chwng dukano kisa manwi rok chalaina nai tongo, kisa kisa chai paikha hwnkhe chwng tabuk. Eko bo dukano hapjak norok dukano porikha tai phano chwng. Kuai to chaglak tei koi manwi chai thalai sinai tei eko. Soto bai tam chai tongmani mo bazar ni mung tam se to. Bazar mung bokta. Ei ngono mani tam se sugai. Chwng tabuk lama o lego bwthak laijak manwi rok pailaijak chamani manwi. To dolrok hwnkha hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe ang exam rok rwui phaikha, hwnkhe tabuk kisa rest khai tongo achugwi. Hwnkhe tini to exam rogo thangkha, second days exam, hai phano ang tini video rok banok, aswk to banokliya, hwnkhe tamni bagwi hwnkhe exam ni kisa tension tongmani bagwi video rok bo banok maliya, banok maliya, banok sakliya ta, pora rok kisa misa naina nango. Hwnkhe time o chwng thangmani tini kisa dakti sokphaikha, amoni bagwi hwnkhe kisa sori rok bo aswk hamtaiya, amo hai rokni bagwi ang tini video rok bo banokjakya. Hwnkhe ta kaisa hwnkhe ani mobile o belai no problem wngwi tongo, norok no ta ang sada sakamo boi thangkha ani mobile display, jephuru ang nogo tongphuru no mane ekbar kwlaikha, kwlaimani pore display kisa tam display to kono mane phatiya, abo hai to kono ya, hwnkhe bisingo kisa kwlaimani bai kisa flick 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 wngo, hwnkhe video rok khainani bagwi belai no kosto wngo, amoni bagwi video rok rimanya wng tongo ta, hwnkhe asol problem hwnkhe amo bai ek number problem no, hwnkhe norok jodi ani video no chajagwi tongkha hwnkhe ba tei tamo sanai subscribe and like share khainani ta pokdi. Hai doba dolrok. Hwnkhe tini ni video ekdom video to tamo sanai video to ang khaiya tini video se kwrwi hwnma rok. Video.